Muy buenas, gente de YouTube. Estamos haciendo una fogata porque estamos haciendo malvaviscos con Luis, Daniela, Hola. que son nuevos en este canal. No somos nuevos, hemos hecho muchos de esos. Daniela, este es uno nuevo. Ah, es un nuevo canal. Sí. Dale, ¿Dónde me das tu libro? te lo presto. Para arrancar. Por cierto, ¿qué le pasaría al disco que tú pusiste y qué le pasaría al disco? Yo puse con todo, con el protector y con el disco. ¿Qué le pasaría? ¡Holo! ¡Veo el disco! Ven, este. No manches, mira, ven para acá, aquí se ve el disco, no me está bien. ¡Prenda fuego! ¡Disco! ¡Prenda fuego, chicos! No. ¡Préndame fuego!